Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Kita sambung balik kitab kita ni Tafsir Az-Zahar jilid kelima karangan Dr. Hamka. Kita masih bincang surah Hud. Tafsir surah Hud ayat ketiga benar sampai 44 hari ni. Ayat 3 benar sampai 44. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa uhiya ila Nuhin annahum lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Dan diwahyukan kepada Nuh bahawasanya tidaklah akan beriman daripada kaum engkau itu melainkan telah beriman illa man qad aman. Mana beriman dah, beriman. Maka janganlah engkau berduka cita fala tabta'is daripada apa yang telah mereka kerjakan. Fala tabta'is, janganlah engkau dikecita. Ayat ke-37. Wasna'al fulka bi'ayunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Dan buatlah sebuah kapal di hadapan mata-mata kami dan dengan wahyu kami. Bi'ayunina wa wahyina. Dan janganlah engkau hadapkan padaku wala tukhatibni, janganlah engkau hadapkan padaku dari hal orang zalim. Jangan bahana, jangan wala tukhatibni fil ladzina zalamu. Innahum mughraqun, sungguhnya mereka akan ditenggelamkan. Ayat 38. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra 'alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Dan dibuatnya lah kapal itu. Wa yasna'ul fulka, dan dibuatnya kapal itu Adam dah. Dan setiap lalu di hadapannya serombongan. Wa kullama marra 'alaihi mala'un, dari kaumnya, dari pemimpin orang besar daripada kaumnya, mala'un min qaumihi, rombongan. Mala'un itu tulis rombongan ni lah. Mala'un min qaumi sakhiru minhu, menghinalah mereka kepadanya. Dia pun berkata Nabi Nuh lah, jika kamu hinakan kami, sesungguhnya kami pun menghinakan kamu sebagaimana pula kamu menghinakan itu. Qala in taskhuru minna fa inna naskhuru minkum kama taskhuruna. Lepas ni jagalah kami hinakan kamu. Badi balah lah tu lah. Ayat ke-39. Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adzabun yukhzihi wa yahillu 'alaihi 'adzabun muqim. Maka kelak akan tahulah kamu. Fasawfa ta'lamun, maka tahulah siapakah yang akan ditanginya oleh azab. Man ya'tihi 'adzabun, yang akan merendahkannya, yukhzihi dah, menghinakannya dah, merendahkannya. Dan yang akan menimpa kepadanya azab yang tetap. Wa yahillu 'alaihi 'adzabun muqim. Ayat ke-40. Hatta idza jaa amruna wa farat an-nur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnain wa ahlaka illa man sabaqa 'alaihi al-qawl wa man amana ma'ahu illa qalil. Sehingga apabila datang perintah kami, hatta idza jaa amruna, dan menggelegaklah tanah, wa farat an-nur, menggelegaklah tanah, maka berfirmanlah kami, bawalah padanya dari tiap-tiap jenis 2 pasang. Ihmil fiha min kullin zawjaini, dari tiap-tiap jenis 2 pasang. Dan keluarga engkau, wa ahlaka, keluarga engkau, illa man sabaka alaihi alqaum, kecuali orang yang telah terdahulu atas dia kata dah, ketetapan. Maman aman, dan orang yang beriman. Amana ma'ahu illa qalil, dan tidaklah beriman sertanya kecuali sedikit saja. Ayat 41. Qala rkabu fiha bismillahi majraha mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Dan berkatalah dia, irkabu, naiklah kepadanya dengan nama Allah, bismillah, majraha, dikala berlayarnya, mursaha, dan dikala berlabuhnya. Inna rabbi laghafurur rahim, sungguh Tuhanku adalah maha pengampun lagi maha penyayang. Ayat ke-42. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Ayat 42. Dan belajarlah dia membawa mereka dalam ombak. Wahya tajri bihim fi maujin ombak ni, kaljibal, sekelak sana gunung-gunung ombak ni.
Wanada dan memanggillah Nuh wanada Nuh ibnahu, dan panggillah Nuh kepada anaknya. Sedangkan anak itu ada di suatu tempat yang terpisah jauh. Wa kana fi ma'zilin. Jauh lah. Sedangkan itu ada tempat jauh. Wahai anakku, naiklah bersama kami. Ya bunayya arkam ma'ana. Jagalah engkau berada bersama orang-orang yang tidak percaya, orang kafir. Wala takum ma'al kafirin. Ayat ke-43. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asima al-yawma min amri Allahi illa man rahim. Wa hala bainahuma al-mawju fakana minal mughraqin. Dia menjawab, aku akan berlindung ke gunung yang akan menyelamatkan aku dari air. Qala sa'awi ila jabalin. Ya'simuni, menyelamatkan aku minal ma', daripada air banjir. Lalu Nuh berkata, tidak ada yang akan menyelamatkan di hari ini dari ketentuan Allah. Qala la 'asimal yawma min amrillah. Kecuali orang yang dikasihinya illa marhum, dan dihalangilah dia di antara keduanya oleh ombak, maka jadilah dia dari golongan orang yang ditenggelamkan. Wa hala bainahumal mawju fakana minal mughraqin. Ayat ke-44. Wa qila ya ardu bla'i ma'ak wa ya sama'u aqli'i wa ghayidal ma'u وقيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين. Dan difirmankanlah, hai bumi, tenanglah airmu, dan hai langit, berhentilah dan surutlah air. Abli'i ma'aka, tenanglah airmu dah. Ya sama aqli'i, dan hai langit, berhentilah dah. Wa qiyadal ma', dan surutlah air. Dan selesailah perintah. Wa qudiyal amr, dan berlabuhlah dia di judi. Wastawat 'anil judi. Wa qila bu'dan lil qaumiz zalimin. Kebinasaanlah bagi kaum yang zalim. Bu'dan lil qaumil zalimin. Itu ayat ke 44. Memuncak dah. Dalam surah ke-71, surah Nuh, ayat 26, dihuraikan dalam suatu surah yang memakai nama Nabi Nuh sendiri, betapa susah payahnya Nabi Allah yang mulia itu menyeru kaumnya siang dan malam, petang dan pagi, secara terang-terangan dan secara rahsia, secara lemah lembut dan secara keras. Dan dalam masa selama itu, kadang-kadang kelihatan ketenangan sikap Nabi Nuh, dan kadang-kadang memuncak juga perasaan hatinya yang sangat kecewa. Sampai pernah dia berdoa kepada Allah di ayat yang benar itu, memohon kepada Tuhan agar disapu bersih saja orang tidak mau percaya itu dari muka bumi. Maka untuk menteramkan hati beliau dan menghilangkan putus asanya, berfirmanlah Tuhan dan diwahyukan pada Nuh bahawasanya tidaklah akan beriman daripada kaum engkau itu melainkan telah beriman juga. Tu je beriman. Oleh tak tambah-tambah lah. Pangkal ayat 36. Artinya tidaklah akan ada tambahannya lagi beriman. Jugalah orang yang akan percaya. Itu jugalah percaya. Orang itu jugalah orang tu dah. Tak ada orang lain. Tak tambah dah beriman. Yang lain akan tetap menentang dan tidak mau percaya, tidak beriman. Maka janganlah engkau berduka cita dari apa yang telah mereka kerjakan. Ujung ayat 36. Alangkah pentingnya ayat itu untuk menjadi tuntunan dan pimpinan bagi para da'i, para pendakwah, para penyeru jalan kebenaran, membagi pendakwah dan terutama orang yang telah dihargai kaumnya sebagai ulama, supaya mereka memperhatikan nasihat Tuhan kepada Nabi Nuh itu. Janganlah berduka cita kerana pengikut yang beriman itu tidak bertambah-tambah, hanya sebesar yang ada itu sajalah. Yang memang telah beriman juga tu je, tak tambah-tambah dah. Kata ahli Korea masjid tu tak tambah-tambah dah. Cubalah gambarkan seorang Rasulullah yang mencapai usia selama itu hampir 1000 tahun, disambut dengan begitu dingin oleh kaumnya. Namun demikian Tuhan selalu menyuruhnya sabar, jangan berduka cita, dan jangan berputus asa. Yang engkau kerjakan itu adalah suatu tugas, suatu kewajipan. Tentang hasil dari tugasmu itu adalah ketentuan dari Tuhan saja. Bagaimana bagi kita yang disebut sebagai ulama ni, disebut orang ulama ni, tok guru, ustaz ke apa ni, yang selalu dikatakan penyambut warisan daripada nabi-nabi, apalah baru artinya perjuangan kita dalam usia sependek ini untuk melaksanakan tugas sebagai pewaris nabi tersebut berbanding dengan tugas Nabi Nuh dekat 1000 tahun Padahal usia kita tidaklah 1/10 dari usia beliau Nabi Nuh pada umumnya. Nak sampai 100 pun tak ada siapa dah.
90 pun tak ada siapa. Umur pendek sangat dah. Dakwah pun sikit lah. Dia pendek. Nabi Nuh kat 1000 tahun, 970 tahun dakwah. Perintah membuat kapal. Lalu sabda Tuhan selanjutnya, dan buatlah sebuah kapal di hadapan mata-mata kami dan dengan wahyu kami. Pangkal ayat ke-7. Di sana datang perintah Tuhan kepada Nabi Nuh supaya segera membuat kapal atau bahtera, iaitu di bawah penglihatan mata Tuhan sendiri. Disebut di sini bahawa mata Tuhan itu banyak, yakni kata jamak lebih dari 2 mata. Memang bahawa Tuhan Allah itu bersifat melihat, tetapi tidak layak di sini kita membicarakan pula apakah yang dimasukkan di sini benar-benar banyak mata. Bi'aini dah kan macam jamak dah. Atau bererti penglihatan saja. Artinya bahawa Nabi Nuh membuat kapal itu selalu beliau dipimpin oleh wahyu. Bagaimana cara membuat kapal itu masuk sebenarnya nak cerita ni lah. Kerana kononnya sebelum bahtera Nabi Nuh itu manusia belumlah pandai membuat alat untuk belayar. Masa tu tak ada kali kapal masa tu kali. Kapal untuk belayar, kapal besar. Dan janganlah engkau hadapkan padaku dari hal orang yang zalim itu. Artinya janganlah engkau mengeluh lagi atau mengadu. Jika orang zalim itu selalu mengganggu dan mengusik engkau, bahkan bersabarlah engkau mengerjakan pekerjaanmu membuat kapal itu. Kerana sungguhnya mereka akan ditenggelamkan. Ujung ayat 37. Lebih baik engkau bersabar dan jangan bersakit hati dan jangan mengeluh jika ada gangguan dari mereka. Kerana apabila engkau melayan gangguan itu, akan terlambatlah pekerjaanmu. Padahal di dalam keputusan Tuhan telah tertentu bahawa mereka akan ditenggelamkan semuanya. Dan dibuatnya lah kapal itu. Pakai ayat ke-8. Artinya dilaksanakannya apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Menurut setengah ahli tafsir, bertahun-tahun lamanya. Kononnya 100 tahun sejak menanam kayu yang akan dijadikan bahtera itu, ikut tafsir nak Israiliyat ni. Sampai kepada menebangnya dan menggergajinya. Bermacam-macamlah kata ahli tafsir tentang panjang dan lebar bahtera itu. Menurut Qatadah, 300 hasta panjangnya, 50 hasta lebar. Al-Hasan mengatakan panjangnya 600 hasta dan lebar 300 hasta. Ibn Abbas mengatakan panjangnya 1200 hasta, lebar 600 hasta. Maka bersungguh-sungguhlah beliau mengerjakan bahtera itu siang dan malam. Nescaya ada orang mukmin yang membantunya. Tetapi akan berapa banyaklah mereka itu teramal lah. Tolong Nabi Nuh ni. Dan setiap lalu di hadapannya serombongan dari kaumnya itu menghinalah mereka kepadanya. Pakat Wak Nganyi lah dia kata tak. Menjadi buah cemahan mereka sebab bahtera itu diperbuat di tengah-tengah padang. Dihinakan dan tidak dipercayai bahawa Allah akan sanggup memperlayarkan kapal itu. Apakah Nuh hendak lari? Apakah mereka hendak ditenggelamkan? Dan berbagai ragam ejekan yang lain. Untuk menyambut penghinaan itu, dia pun berkata, Nabi Nuh kata kepada kapal lah. Jika kamu hinakan kami, sesungguhnya kami pun akan menghinakan kamu pula. Sebagaimana kamu menghinakan kami itu. Hujung ayat 38 lah. Kalian boleh bertawakan dan mengejek kami pada hari ini. Namun kelak akan datang masanya, kamilah yang akan mengejek dan menghinakan kamu. Sebab azab siksaan Allah pasti datang kepada kamu. Maka kelak akan tahulah kamu siapakah yang akan didatanginya oleh azab yang akan merendahkannya. Pakat ayat 39. Lihat sendirilah nanti siapakah di antara kita yang akan dapat siksaan itu. Kamikah atau kamu yang sekarang mengejek-ngejek dan menghina merendahkan kami. Dan yang akan menimpa kepadanya azab yang tetap. Hujung ayat 39. Dengan demikianlah Nabi Nuh menyambut ejekan dan penghinaan mereka tak kala beliau asyik menyelesaikan pekerjaan yang berat itu. Dibantu oleh beberapa pengikutnya dalam yang jumlah kecil sajalah yang sangat setia. Sehingga apabila datang perintah kami dan menggelegaklah tanah. Kalau pakai ayat 40. Perintah Tuhan datang menggelegak dan menggelojaklah air dari dalam tanah. Di mana-mana air pun tumbuh dengan tidak semena-mena banyaknya. Tanah yang tadinya tidak ada air atau tidak ada mata air atau sumur, sekarang menerbitkan air belaka. Maka berfirmanlah kami, kata Tuhan, hai Nuh, bawalah padanya. Iaitu pada bahtera yang telah selesai engkau kerjakan itu dari tiap-tiap jenis sepasang. Bawalah dua-dua, seekor jantan, seekor betina. Baik binatang jinak ataupun binatang liar. Lalu masukkanlah ke dalam kapal itu dan keluarga engkau. Artinya bawa pula ikut serta keluarga engkau, kecuali orang yang telah terdahulu atasnya, katalah. Atasnya azab. Artinya bahawa segala anggota keluarga bawalah serta bawalah masuk dalam bahtera itu kecuali orang-orang yang sudah ditentukan oleh Tuhan bahawa mereka tidak akan ikut. Meski misalnya Nuh ingin juga membawa serta-merta, mereka tidak juga akan ikut masuk bahtera itu. Maka kalau terjadi ada di antara anggota keluarga itu yang tidak dapat masuk atau tidak mau masuk, sudahlah diperingatkan lebih dahulu oleh Allah. Allah ayat dah lah. Pada ayat 37 di atas tadi. Iaitu supaya Nuh jangan meminta kepada Tuhan agar orang yang aniaya disamakan dengan orang yang beriman.
Daripada lanjutan ayat dijelaskan lagi siapa-siapa yang akan masuk itu, iaitu dan orang-orang beriman sahaja masuknya. Orang yang telah menyatakan percaya beriman, orang yang daripada awal lagi telah menyambut baik segala seruan Nabi Nuh. Tetapi ujung ayat menjelaskan lagi dan tidaklah beriman sertanya kecuali sedikit sahaja. Ujung ayat 40. Beratus tahun bekerja mengadakan dakwah kepada kaumnya, hanya sedikit yang mau beriman. Yang sedikit itulah yang disuruh masuk dalam bahtera itu. Satu riwayat yang diterima orang dari Ibn Abbas menyatakan bahawa manusia juga masuk ke dalam bahtera itu hanya 80 orang. Ada riwayat dah. Termasuk dalamnya perempuan-perempuan menurut Ka'bul Ahbar. Dah. Ulama Yahudi asalnya. Masuk Islam. 72 orang semua yang termasuklah di sana Nuh sendiri dan ketiga putranya laki-laki yang namanya dikenal dalam sejarah. Yang menurunkan serpih belahan keturunan mereka manusia di dunia ini, iaitu Sam, Ham dan Yafis. Sam, Ham dan Yafis. Masing-masing dengan isterinya. Anak yang keempat yang dalam catatan tafsir disebut Yam. Itulah yang tenggelam dah. Ada seorang anak Nabi Nuh tak ikut dah. Termasuk juga dalam yang tenggelam itu isteri Nabi Nuh sendiri tenggelam juga dah. Sebagaimana dijelaskan dalam surah 60 Tahrim ayat 10. Bahawa isteri Nabi Nuh dan isteri Lut sama nasibnya, sama-sama binasa meskipun suami mereka orang-orang yang soleh. Kemudian itu patut juga kita jelaskan sedikit tentang tanur yang disebut dalam pangkal ayat 40 ini. Menggelegaklah tanur. Telah kita ertikan bahawa yang menggelegak membusak-busak air keluar dari dalam tanah. Kita ertikan tanur dengan tanah. Menurut satu tafsir dari Ibn Abbas yang bererti permukaan bumi. Maka jadilah seluruh permukaan bumi menjadi mata air sehingga air itu pun keluar dari tanur yang menurut setengah ahli bahasa berarti tempat yang berapi dah. Iaitu tungku tempat memasak. Macam bisukud gitu lah. Setelah segala keluarga dan orang beriman dalam jumlah kecil itu naik dan telah naik pula binatang-binatang sepasang-sepasang, seekor jantan, seekor betina. Dan air pun kian lama kian naik juga. Dan bahtera itu sudah mulai terapung di permukaan air. Maka datanglah sabda Tuhan. Dan berkatalah dia. Naiklah kepadanya dengan nama Allah. Pangkal ayat 41. Ingatlah bahawasanya engkau bersama keluarga dan orang yang beriman ini naik ke dalam bahtera yang penuh sesak adalah atas kehendak Allah. Sebab itu naikilah dia dengan nama Allah. Dikala berlayarnya dan dikala berlabuhnya. Berarti labuhnya kelak. Ingatlah nama Tuhan seketika bahtera mulai berlayar dan ingatlah pula kelak nama Tuhan seketika bahtera akan berlabuh di tempat yang kelak akan ditentukan oleh Tuhan pula. Sesungguhnya Tuhanku adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ujung ayat 41. Makna yang mendalam daripada ujung ayat ini dapatlah kita rasakan kalau kita telah membiasakan diri berjihad pada jalan Allah. Jihad pada jalan Allah yang dahulu telah ditempuh oleh Rasulullah itu benar-benar menghendaki tenaga, fikiran dan kadang-kadang air mata dan darah, bahkan maut. Kadang-kadang melihat betapa besarnya rintangan yang dihadapi. Timbullah ragu-ragu apakah benar janji yang telah dijanjikan oleh Allah itu. Kalau benar, mengapa tidak juga datang janji itu lagi? Padahal kita tidak tahan lagi. Tengok surah kedua, surah Al-Baqarah ayat 214. Apakah ada kamu menyangka bahawa kamu akan masuk saja ke dalam syurga padahal belum datang kepada kamu sebagaimana yang datang kepada orang yang terdahulu daripada kamu? Mereka disentuh oleh berbagai-bagai kesusahan dan berbagai-bagai penyakit dan sampai juga digoncangkan. Sampai berkata Rasul dan orang yang beriman bersama dia, bilakah akan datang pertolongan Allah? Sampai begitu dah. Begitulah sesana Rasulullah, Nuh dan orang yang beriman beserta beliau berpuluh tahun lamanya. Sulit dan susah yang dihadapi, namun pertolongan Allah yang dijanjikan belum juga datang. Sehingga kadang-kadang timbullah duka cita hati sebagaimana telah dibayangkan Tuhan pada ayat ke-36 di atas tadi. Bahawa Nabi Nuh dibujuk dilarang berduka cita. Maka ayat 41 ini menjelaskan lagi keadaan itu untuk dapat difahamkan oleh tiap-tiap mujahidin fi sabilillah, pejuang menegakkan jalan Allah, bahawa kerana besarnya rintangan mereka pernah mengeluh. Mungkin pernah berputus asa atau mengomel atau berduka cita. Sekarang Tuhan melepaskan mereka dari bahaya itu. Sebab Tuhan menunjukkan kasih sayangnya dengan membawa mereka berlayar dalam bahtera itu. Hal ini dapat dibandingkan pula dengan sabda Tuhan dalam surah ke-110, surah An-Nasr. Surah An-Nasr. Yang diturunkan Tuhan setelah Nabi Muhammad SAW berhasil menaklukkan Mekah yang dalam 8 tahun lamanya sejak pindah berhijrah ke Madinah. Beliau sangat mengharapkan satu waktu akan dapat merebut kota Mekah itu juga dari tangan musyrikin. Sebelum cita-cita itu tercapai, nescaya akan ada juga keluhan batin dan keputusasaan.
Kalau tidak pada Rasul sendiri, nescaya ada pada kalangan orang yang beriman berserta Nabi. Maka datanglah surah An-Nasr. Apabila telah datang pertolongan Allah, iza ja'a nasrullah wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Apabila telah datang pertolongan Allah dan engkau lihat manusia masuk dalam agama Allah berduyun-duyun, maka ucapkanlah kesucian disertai pujian terhadap Tuhan engkau dan mohonkanlah ampunan kepadanya. Sesungguhnya Tuhan itu adalah pemberi taubat. Bahtera itu telah mulai terapang-apang ke atas permukaan air, kerana bumi mulailah terendam. Lalu datanglah lanjutan sabda Tuhan menerangkan keadaan kapal itu, dan belajarlah dia membawa mereka di dalam ombak yang laksana gunung-gunung. Pangkal ayat 42. Isyarat ayat ini yang mengatakan bahawa kapal telah berlayar dalam ombak yang tinggi laksana setinggi gunung, memberi alamat bagi kita bahawa taufan halilintar besar telah turun. Nescaya berhembus keras dan bumi pun kian lama kian terendam. Air kian naik sehingga datar tidak kelihatan lagi. Air bertambah naik sehingga kaki bukit dan gunung-gunung pun mulai terendam. Dan manusia yang tidak dapat naik ke dalam bahtera itu nescaya mulailah berduyun-duyun mendaki tempat yang tinggi, yang sekira-kira air tidaklah akan sampai ke sana. Harapan mereka lah. Di antara mereka itu terdapatlah salah seorang putera Nabi Nuh yang menurut para ahli tafsir namanya Yam. Israeliat lah, tapi alah, boleh nak terima gitu tak. Ada juga yang menyebut namanya Kan'an. Lalu Tuhan melanjutkan kisahnya dalam wahyu dan memanggil Nabi Nuh kepada anaknya, sedangkan anaknya itu ada di satu tempat yang terpisah jauh. Sudah terpisah jauh kerana sang ayah sudah berada dalam bahtera dan anak sedang berjuang bersama orang banyak hendak mendaki bukit yang lebih tinggi, kerana hendak membebaskan diri daripada air yang kian lama kian naik itu. Sebab si anak menyangka betapa besar pun air dan banjir itu tidaklah akan sampai ke lereng bukit. Apatah lagi akan merendangkan puncak gunung. Nabi Nuh berjeru, wahai anakku, naiklah bersama kami dan janganlah orang yang tidak percaya orang kafir lah. Hujung ayat 42. Perhatikan pula lah rahsia peri kemanusiaan, rahsia cinta ayah yang telah tua kepada anak kandungnya, penyambung keturunannya, meskipun Tuhan telah berkali-kali memperingatkannya, meskipun Tuhan telah melarang memohonkan perlindungan Tuhan bagi orang-orang zalim, kerana orang itu pasti tenggelam. Ayat ke-37. Dan meskipun Tuhan telah menjelaskan bahawa di antara ahli beliau, keluarga beliau, ada yang telah tertentu lebih dahulu bahawa mereka tidak akan dapat masuk. Tak masuk kapal, tak masuk Islam tak. Namun Nuh sebagai ayah, sebagai manusia lah, masih belum putus harapan bahawa anaknya akan terpelihara. Harap lagi lah anak dia. Nuh sebagai ayah tidak juga tahan hati melihat anaknya akan binasa. Sebab itu maka diajaknya juga, marilah naik sedangkan ada kesempatan sebelum air bertambah naik dan ombak bertambah besar. Tetapi bagaimana jawapan awak? Jawapan anak dia. Allah dalam wahyu menceritakan bagaimana sambutan anak itu. Dia jawab kan anak. Dia menjawab, aku akan berlindung ke gunung yang akan menyelamatkan daku dari air. Pangkal ayat 43. Sampai kepada soal yang amat genting itu, si anak masih saja memandang soal ini sebagai soal yang enteng macam banjir biasa saja. Dia masih menyangka bahawa air itu tidak akan naik ke puncak gunung. Barangkali dia menyangka bahawa orang yang di darat lah yang akan selamat, bukan orang yang dalam bahtera lah. Kemudian Nabi Nuh berkata, tidak ada yang akan menyelamatkan di hari ini dari ketentuan Allah kecuali orang yang dikasihinya. Begitulah seruan kasih sayang sang ayah yang bergetar hatinya melihat air bertambah naik, dan dia diberitahu langsung dari Tuhan bahawa seluruh permukaan bumi sampai ke puncak gunung-gunung akan terendam air, akan banjir, akan tenggelam berlaku. Tetapi apa yang terjadi selanjutnya? Sebelum si anak sempat menjawab kembali seruan ayahnya, atau sebelum si anak sempat memanjat dinding kapal atau bergayut pada tali yang mungkin akan dihulurkannya. Tak tahulah ni, tak tahu. Mungkin jauh lagi terjadilah apa yang dikira-kira oleh si ayah. Lanjutan ayat mengatakan, dan dihalangilah di antara keduanya oleh ombak. Artinya air bertambah naik dan ombak gelombang yang laksana gunung itu membataslah di antara ayah dengan anak. Sehingga betapapun si anak hendak mencuba merenangi, nak berenang ke tepi kapal, tidaklah dia kuat lagi menyungsung ombak itu yang kuat dan yang besar. Dan sang ayah yang berdiri di pinggir atau di geledak kapal pun tidak pula lagi dapat berbuat apa-apa lagi. Dengan kesaksian sang ayah di depan mata ayah sendiri, di hadapan mata beliau, anak itu tenggelam di gulung ombak. Betapapun kasihannya seorang ayah, tidaklah dia dapat merubah apa-apa yang telah ditentukan oleh Tuhan terlebih dahulu dalam janjinya, sebagaimana yang telah dibayangkan Tuhan pada ayat ke-40 tadi. Maka jadilah dia dari golongan orang yang ditenggelamkan, ujung ayat ke-43. Sedangkan sebuah kapal besar
Bila tenggelam ke dalam laut, betapa pun dahsyatnya, namun bila kapal itu telah hilang dari permukaan laut, kesannya pun tidak kelihatan lagi. Dia telah hilang, tidak berbekas. Apatah lagi seorang manusia, maka tersebutlah bahawasanya air pun tidak berapa lama kemudian bertambah naik dan naik juga. Sehingga tingginya air dari puncak gunung yang paling tinggi lebih daripada 15 hektar ni riwayat. Kata setengah tafsir bahkan 80 batu. Wallahu a'lam lah. Maka terkatung-katunglah kapal itu di permukaan lautan dengan tidak melihat sedikit jua pun tanah daratan gunung pun tak nampak dah. Kerana memang semuanya telah tenggelam semua sekali. Semuanya telah berada di bawah permukaan laut. Maka tidaklah berketentuan lagi ke mana arah yang akan dituju sampailah pada suatu waktu yang Allah sendirilah yang menentukannya. Dan difirmankannya, wahai bumi, telahlah airmu, wahai langit, berhentilah menurunkan hujan. Bumi pun melaksanakan apa yang diperintahkan Tuhan. Air tergenang mulai dihisapnya. Dan langit pun demikian pula. Hujan pun tidak turun lagi dan surutlah air. Hujan tak turun lagi dan selesailah perintah. Iaitu apa yang dikenakan oleh Tuhan. Apa yang diperintahkan oleh Tuhan kepada bumi. Dan langitnya telah selesai dilaksanakan menurut rencana semula. Rencana awal tidak berubah. Sebab dia adalah rencana Allah sendiri. Dan berlabuhlah dia di judi. Iaitu oleh kerana bumi sudah kering, oleh kerana air sudah surut dan susut, dengan sendirinya kapal itu telah terdampar di sebuah tempat bernama Judi. Al-Dhahak mengatakan bahawa Judi itu adalah nama dari sebuah bukit di Mosul di Iraq sekarang. Tapi sebagaimana telah kita masukkan ketika mentafsirkan ayat cerita Nabi Nuh dalam surah Yunus ayat ke-72 yang telah lalu. Ahli-ahli sarjana zaman moden bukan sahaja pemeluk Islam, bahkan pemeluk Yahudi dan Nasrani pun mewarisi kepercayaan ini dari wahyu. Telah menyelidiki di mana letak gunung Judi itu. Menurut penyelidikan mereka, gunung Judi adalah dalam gugusan pergunungan Ararat yang terletak di batas antara Turki dan Soviet di Rusia. Telah ditilik bekas-bekas bahtera Nuh itu yang kerana telah terlalu lama, bahtera itu telah membatu menjadi fosil. Dan demikian bunyi lanjutan ayat dan difirmankanlah, kebinasaanlah bagi kaum yang zalim. Ujung ayat 44. Artinya selain dari yang selamat masuk bahtera, yang lainnya tenggelam semuanya, tak ada sisanya lagi. Dan itulah yang selalu dikenal dengan sebutan taufan Nabi Nuh. Menurut yang diriwayatkan oleh Al-Ba' bin Ahbar yang terimanya dari Ikrimah, dan Ikrimah menerimanya dari Ibn Abbas. Penumpang bahtera itu semua berjumlah 80 orang, laki-laki dan perempuan. Namanya mereka terkatun-katun adalah 150 hari. Menurut Qatadah pula dan beberapa riwayat yang lain, bermulai bahtera terkatun lepas dari bumi pada 10 Rejab. Dan setelah terkatung 150 hari lalu terdampar. Maka keluarlah mereka dari dalamnya pada 10 Muharram, yang dikenal dengan sebutan Ashura. Ini riwayat agak sambut Abu Syura dah. Ibn Jarir dalam tafsirnya ada menyalingkan sebuah hadis marfu' tentang turun dari kapal 10 Muharram. Ini berkenaan dengan anjuran puasa di hari itu. Tapi puasa itu bukan suruh makan bubur surat, suruh puasa di 10 Muharram. Mungkin ada juga orang yang tak bersalah atau teraniaya turut-turutan yang tenggelam di telan ombak gelombang taufan itu. Maka tersebutlah dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah, isteri Rasulullah SAW, bahawa adalah seorang perempuan menggendong anaknya yang masih sangat kecil sedang sarap menyusu. Setelah air bertambah naik, takutlah perempuan itu anaknya akan tenggelam, padahal dia sangat mencintainya. Maka digendongnya anak itu mendaki gunung sampai terdaki sepertiganya. Sampai dia di sana dan mulai hendak berhenti, air pun meningkat naik juga. Dia larikan lagi anaknya ke atas sampai 2/3 gunung, dan air pun sampai juga ke sana, dan dilarikanlah juga anaknya itu sampailah ke puncak gunung. Namun air masih tetap naik hingga terendamlah kakinya, lalu anaknya dipangkunya juga. Air pun sampai ke pinggangnya, ke dadanya, dan sampailah air ke lehernya. Diangkatnya lah juga anaknya itu sampai di ujung-ujungnya ke atas kepalanya. Dan air pun sampai melebihi kepalanya dan melebihi anak dicintainya itu. Mereka keduanya pun tenggelamlah, lemah habislah. Maka berkatalah Rasulullah SAW, "Lau rahimallahu minhum ahadan la rahima ummas sabi." Kalau ada di antara mereka yang akan dikasihi oleh Allah, pastilah perempuan ini termasuk di antara mereka. Sebenarnya banyak lagi cerita lain tentang taufan Nabi Nuh. Ini dicurai paparkan dalam kitab-kitab tafsir yang tidak perlu rasanya kita saringkan semuanya sekali. Kerana tidak kurang di antaranya yang ditambah-tambahkan dan dilebih-lebihi, yang agaknya sudah termasuk dalam apa yang dinamai Israiliyat, dongeng-dongeng Israiliyat lah. Cuma satu yang patut juga dicatat, iaitu satu tafsiran dari Ikrimah yang diterima dari Ibn Abbas, iaitu setelah 150 hari berlayar dan hujan telah lama berhenti dan air sudah terasa surut. 5 bulan ni dah. 30 darab 5 1 bulan dah.
Sudah terasa surut Nabi Nuh menyuruh burung gagak buat menyelidiki keadaan bumi. Di sana agaknya yang telah kering tampak baru berlabuh. Gagak pun segera terbang melaksanakan perintah itu. Bertemulah dia tanah yang telah kering. Dan di sana berjumpa banyak bangkai. Berhentilah dia di sana untuk mengenyangkan perutnya. Sehinggalah lupa pulang. Lalu diutus Nabi Nuh burung merpati setelah dia berkeliling menyelidikinya. Di bawahnya lah setangkai ranting pohon zaitun. Dan pada kaki burung merpati itu terdapat tanah. Maka mafhumlah Nabi Nuh bahawa tanah yang kering sudah ada. Dan masa berlabuh pun sudah dekat. Maka dalam penafsiran surah ke-95 surah At-Tin, dikatakan oleh setengah ahli tafsir bahawa persumpahan Tuhan demi zaitun. Kerana dahan dan daun zaitun itulah yang dibawa burung merpati kepada Nabi Nuh. Dan demi gunung Tur Sina, peringatan atas perjuangan Nabi Musa, dan demi ini negeri yang aman sentasa iaitu Mekah, tempat Nabi Muhammad dilahirkan. Dan antara itu dalam surah At-Tin itu empat Nabi Allah diperingati, iaitu Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa dan Nabi Muhammad. Sebagai mata rantai. Mata pertama dan mata terakhir. Dan mata tengah yang terpenting di dalam kedatangan Nabi-Nabi membawa tuntunan ilahi. Selain itu ada lagi beberapa cerita lucu lah dah. Misalnya bahawa dalam bahtera itu muntahlah babi lalu keluarlah tikus. Kerja tikus itu mengganggu saja merobek-robek dan membuat lubang dalam bahtera. Sehingga membahayakan. Lalu muntahlah singa. Maka keluarlah dari muntahnya itu sang kucing. Lalu dikerjanya tikus-tikus itu dan dibunuhnya. Kata dongeng itu pula. Keledai ketika tiba masuk dia enggan hingga payah menariknya. Ternyata iblis menumpang di ekornya. Adapun singa baru dapat dimasukkan ke dalam setelah dia dibuat demam oleh Tuhan. Ini cerita-cerita Israeliat ngau dah. Dongeng. Kita sengaja menyanyikan ini untuk membuktikan bahawa beberapa riwayat dan tafsir itu ada juga yang lucu jenaka yang tak terima akan lucu dan melawak ngau kose. Dan kalau kita tidak percaya atau kita pandang enteng saja pun tidaklah berapa. Kerana dalam Quran sendiri tidaklah tersebut perkara itu, dan hadis yang sahih pun tidak pula ada yang untuk menguatkannya. Cuma yang kita pujikan di sini ialah kesetiaan orang zaman dahulu mengumpulkan fakta dan data. Apa yang terima dan dengarnya. Adapun menerima atau menolak terserahlah kepada yang datang di belakangan. Wallahu a'lam. Subhanakallah wa bihamdika subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.